I ddatrys hafaliad fel 2x adio 5 yn hafal I 19, rwy'n meddwl yn gyntaf pa rif adio 5 sy'n rhoi'r atab 19. Nawr, dim ond 14 adio 5 sy'n rhoi'r atab 19, felly rhaid bod cynnwys y cylch yn fan hyn, y 2x yn hafal I 14. Yna, rwy'n meddwl 2, lle os efo pa rif sydd rhoi'r atab 14, dim ond 2 lle os I 7 sydd rhoi'r atab 14, felly rhaid bod x yn hafal I 7. Ar gyfer 3x tynnu 1 yn hafal I 26, rwy'n meddwl yn gyntaf pa rif tynnu 1 sydd rhoi'r atab 26. Dim ond 27 tynnu 1 sydd yn 26, felly rhaid bod cynnwys y cylch yn fan hyn, y 3x yn hafal I 27. Yna, rwy'n meddwl 3 lle os efo pa rif sydd rhoi'r atab 27, wel, dim ond 3 lle os I 9 sydd yn 27, felly rhaid bod x yn hafal I 9.